Uli ning tanda ning Santa Cruz kekami, ikabus mu kami king lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Mipuri at mipasalamatan ing Santisimo Sakramento king altar, at ing kalinis-linisan a pangakagli nang Mariang kasantu-santusan, Indu ning Dios at Ginu tamu, kigli yang e mimusingan king manang kasalanan, ibat king kamumulan a pangapalyari nang tau, ya nasa. Panalangin a kapiadyan. Kayumu-yumu a Jesus ko, timbus king mabilug a katawan, ampat mung matutula kang makiabe karing anak ding tau, at pagnasan mung masakit ding king anak lumapit la keka, pablasang karela ing kayarian banua. Paintulut mu pu king pangasiklaud mi karing mal a bitis mu, lumapit keka antimong kakaluguran mu, ba ming panigapung yaduan keka, muna ing kapatawaran king anggang kasalanan mi, at kaybat na ing grasyang pagnasan ming nabangnan, king malati at mayupayang gamat mu. King kapamilatan niting nobena, a makaparikil king milagrosong larawan mu karin Praga, at layun mu king pagkalaman king sala at grasya, ba ming apigunam ing masampat nang bunga ning mayumung misteryo ning dibinung kayanakan mu, at apakilasan mi kaniting paralan, king kapamilatan na mu rin ning kalinis-linisan mung Indu, ing akilala ra ka, apalsintan, asuyuan at apakirasan mi naman ing paksa ning pamangalalang at pamanatbus mu kekami, ya nasa. Dapat a kasalpantayanan. Jesus ko, sasalpantaya kung matibe king amanu mu, ika ing tune katutuan at akikilala mu ing sabla. Sasalpantayanan ku ing anggang katutuan a tiru mu karing kekang apostol, at makapanalig ku king kekang iglesia, ba nang ipabalu kaku. Sasalpantayanan ku king ika ing bugtung nang Anak ning Dios, Dios a tutu, kalupa ning Ibpa at ning Espiritu, mibabata kang mate, ba mu king ayatbus. Sasalpantayanan ku king i Maria, ya ing indu mu, kigling e minawa king manang kasalanan, at salamin a malino king mataluktuk a kalinisan. Kayuman-yuman a Jesus ko, sasalpantayanan ku, pablasang makanyan ing sinabi mu king ating banua, impyerno at purgatoryo, at sasalpantayanan ku naman ing atiu ka makasaut king kagalang-galang a sakramento king altar, barang maging pagkabie ring kaladua mi. O mayap kung Jesus, ipanatili at dagdagan mu sa pu kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. At ika pu, Santang Indu ning Dios at Indu ku, ipanalangin mu ku, e mi panganib masira ing kasalpantayanan ku karing marawak a kakaluguran, o king e matampang pamamasa. Apdaptan mu pu ing mie ku kapilan man, agpang king tuturu ning kasantu-santusan mung Anak. Dibino Niño, ampat mung ninu ya man ing manyawad, mirinan ya. Daptan mu pu ing tanggapan ku ngeni ing masapsap kung yaduan, arapan ning milagrosung larawan mi. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Dibino Niño, anti na ning ninu ya man ing panintunan manakit ya, daptan mu pu ing akit ku ing mayap a panintunan ku, at makasalikut karing malugud a gamat mu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Divino Niño, a mengakung mibuklat kaninumang mamaus, lawan mu kung mamaus karing pasbul ning pakalulu mu, at ibuklat mu kaku ba kung nabangnan ing pagnasan ku. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Panalangin. O Niño Jesus, keka ku pu dururuk at panigapu ku king kapamalatan ning kasantu-santusan a Indu mu, saupan mu ku kening kailangan ku. Uling sasalpantayanan kung matibe king ing kekang kadiosan, malyari na kung asaupan. Panayan ku king lubus a kapanaligan ing nabangnan ku ing malagrasya mu. Palsintan da ka king mabilug kung pusu, at king anggang sikan na ning kaladua ku. Sisisian ku nang masakit ing sablang kasalanan ku, at panigapu ku keka, O mayap kung Jesus, pagkalaman mu kung sikanan, ba kung magtagumpe karing sala ning kaladua ku. Tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala keka, at magdaun na kung lubus keka. Makayadyang mibata king nanumang kasakitan, bayu ra ka lapastanganan. Bisa kung sumuyu keka king paintungul king lalung katapatan a lub, pauli ning sinta mu, O Divino Niño, luguran mu ko ring para kung tau antimo kaku. O makapangyarihan a Niño Jesus, miyuman kung yaduan keka ing saupan mu ku kening kalipitan ku. Pagkalam mu kaku ing grasyang nabangnan da kang alang kayangganan, kambe ra di Maria, ilang Jose, at asamban da kang kayabe ring santos, angeles, karin banua, yanasa. Kaduang aldo, pamigunam ing kasantu-santusan at kayuman-yuman a lagyu nang Jesus. Pamalarawan ko ring anggang anghel, tau at demonyu, makasiklaud sasamba king kasantu-santusan a lagyu nang Jesus, a makalusuk dili karing sablang lagyu, a makatuldu na ibat pa king kangengeyanan a maging anak nang bugtung ning Ibpa a mikatawan tau. Walung aldo kaybat ning pangabait na ing Niño, tinggap na ing sirkumsisyun at pepalagyuan deng Jesus, iting mal a lagyu, ya ing kakung panaligan. Mikabat la kaku ning pasbul ning banua, uli ning kasalanan ku. Dapot ing Anak ning Dios, tinipa ya keti sulip, at kinabus ne king mal a daya nang ing mabilug a ketawan king kasalanan. Ngeni ing Divino Niño, pepatula na ing kamumulan a patak ning daya king patara ning sirkumsisyun. Ing Ibpa banua, buri na ing miyabie keya ing maligayang lagyung Jesus, a ing kabaldugan na mengabus, at king arapan na sisiklaud ing banua, ing labuad, at ing impyerno. Salamat kaniting lagyu ding anggang taung mayap a pilubluban, mikabus la. Pauli ning kasantu-santusan a lagyu nang Jesus, malyari kung apakirasan ing makapagmulalang kalam at ing saup a kamininistilan ku, ba kung e miyuman mabaldug king tuksu, at layun apakiabutan ku pa ing dakal a grasya nung makayagpang king ikapagbanal ku. Pablasang e mayalang kabaldugan ing gigkas ning mismung Jesucristo, a ngana, king tutung maragul ing upaya ning malalagyu na, kapilan man king uli na, yaduan tamu king alang anggang Ibpa ing nanumang kailangan tamu. Dapat a kapanaligan. Dios ning sablang kalam, panaligan kung matibe ing asupil ku ing anggang kasakitan king bie iti, at dasnan ku ing alang anggang kanwanan king saup ning kekang mal a grasya a pengaku mu kaku at pengaintuluran ku uli nang Jesus a mengabus kaku. Agyaman ing sablang dewakan at ing anggang kasakitan, magisan dugpa kaku. O Divino Jesus, ika pu atin kang upayang mikabus kaku, nung aduan mu king lalung kalausan a lub ing kasaupan mu. Agyaman nung king kabiguan ku, depatan ku ing anggang dewakan keti king yatu, dapot tutung maragul ing pakalulu mu. O Dios ku, at bibitasan kung patawaran mu ku, nung sisisi kung magsakab karing bitis mu. Kayumu-yumuan a Jesus ku, agyaman mipamisan kaku ing anggang kasiran at marawak a kaugalian, ala rin kung alang sala ing saup na at kayampunan ning lagyu mung kasantu-santusan. Birhen Maria, Indu nang Jesus a kakung Dios, Ginu ku at sablang kayap ku, nung ing kapangarangalan pakisiran na ku, dalan mu ku king metung a banal a takut, at nung malulumak ing sikanan ku, saupan mu ku pu. Ginu at Indu ku, yagyagan me ing kaladua ku king alang anggang kapanaligan king Ibpa banua. Kang Jesus a timbus at mengabus kaku, at keka pu, malugud kung Indu, at e ku tuknang maus keka kapilan man. Jesus ku, daptan mu pu king iting lagyu a makalusuk karing sablang lagyu, ya ing tula ning banua, ing sinta keti sulip, at pitakutan na ning impyerno. E ya mikawang karing labi ku kapilan man, king kaisipan at king pusu ku, at layun kung nabangnan ing kanwanan a mate ku sang kagkas mu, kagkas ku ing kasantu-santusan a lagyu mu. Jesus, Jesus, Jesus. Goso. O Niño Jesus de Praga, sibul kang penibatan na nitang e matanting grasya king pakalulu mitmu ka. Lumapit ko kaku, keka pung sasabian, ikeng anggang tatangis king kalumbayanan, uling king katutuan, sarili lang minuan detang numabang king kanakung kayampunan. O Niño Jesus de Praga, ing kekong Niño, kekayu yang lapitan, ikong tutuntun king dalan ning kamalyan. Alang pusu a e na mo salingapan, wari't sisisi ya, bigung makasalanan. O Niño Jesus de Praga, ngayu na keni, lumapit ko kanaku, wari't mitdaman kasalpantayanan yu, manibat banua aku pin itang sulu, saslag pasala king mabilug a yatu. O Niño Jesus de Praga, ikong maliligalig, lumapit ko kaku, ba kong atakman mayumung lugud ku, makasaut kayu keni nang pusu ku, at ingatan da kong anting malugud a Indu. O Niño Jesus de Praga, lumapit ko kaku, ikong misasakitan, mibabatang lasa king kapanandaman. Ibuklat ku kekayu kakung kayampunan, at nabangnan yu ing lubus kakayapan. O Niño Jesus de Praga, manibat Praga, angga na Pilipinas ing lugud ku't pakalulu, makalaganap king mal kung pangaku, maus la't tanggap ding munyeka ku king puring alang likat. O Niño Jesus de Praga, sibul kang penibatan na nitang e matanting grasya king pakalulu mitmu ka. Panalangin. O Jesus, Divino Niño, Dios ning pusu ku at alimbawa king pamanugali ku, makasaut ka pu kaku kapilan man, ba ku mikawani king sablang marok. At daptan mu ing manatili ku king grasya arapan ning Dios at karing tau. Kayumu-yumuan a Jesus ku, pabie ku keka ing alang anggang kapasalamatan, king anggang masampat a alimbawang binie mu kaku, at panigapu ku keka, pagkalaman mu kung grasya, bara kang atukyan alang likat, angga king kamatayan. At ika pu, kalinis-linisan a Birhen Maria, Indu nang Jesus at Indu mi, kambe ning maligayang Patriarka San Jose, mamilatan ko kekami king Dibino Niño, ba na keng lingusan at ikabus. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ring kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting banal a misa, iyabe tala king kapasalamatan tamu ing balayan na ning mayap a pastul. Antimurin ning kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Baroy Galura, Ferrer and family, Alma Carreon, Jesse Aguas and family, Barangay Balas and Barangay Maliwalu. Antimurin king kapasalamatan da reng Divina Pastora Presidium, Linda Mercado, Rubirosa Rodriguez, Fanny Carreon, Cynthia Rivera, Nene Fernandez, Mila Beroy, Paulette Galang, Delia Arceo, Gloria Matic, Jess Mercado, Pasing Banaceros, Sharon Malyari, Lina Acosta, Ana Marie Quizon, Teresa Pineda, para karing Regina Apostolorum, Rosalina Butchu, Isabel Cunanan, Yolanda Nakpil, Modesta de los Santos, Linda Kaiser, Mansueta Nicdao, Gloria Nicdao, ay, Gloria Gutierrez. Para king birthday nang Laura Galura, Lavri Joy Bolus, king kayang fourth birthday. Para naman king quick recovery nang Rosario Cordon. King complete healing nang Melvin Quiros. Para king death anniversary nang Romeo Escoto, Francisca Cortez, Alberto Pineda, king kayang fourth death anniversary. At king 40 days nang Cristeta Singyan. Para king kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Solis, Noli Senior, Edwin, Aristotel, Helena, Rodrigo, Luz, Eduardo, Francisco, Francisca, Honorato, Juanita, Segundina, Javier, Modesta, Gloria, Chutista, Lucrecia, Lita, Edeta, Edita, at Flora. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu kaniting kapagmasusyan ning banal a misa para king kekatang debosyun king Indung Birhen king mumunang Sabadu na e mu ning bulan nune ning banua. Kekatamu ya namang susundu ing kekatang kapagsadyan king kafiesta na ning Jesus Nazareno at ing Jesus Santo Niño. Kaniting misa, yampang tala ring kekatang panalangin kambe da ding kekatamung kapatad keng Legion of Mary. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan, Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit matampay ing kekang lelangan. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning pasanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. E tamu mikakunung lumapit king Dios, uling balu tamu king ibie na ing nanumang aduan tamu a makayagpang king keyang kaburian. Anti na ning balu tamung pakiramdaman na katamu, balu tamu mu naman king ibie na ing nanumang aduan tamu keya. Nung ing ninuman akit neng darapat kasalanan ing keyang kapatad, kasalanan a e miyangganan king kamatayan espiritual, ipanalangin ne at ing kapatad nang iti, mirinan yang bayung bie. Iti makainggil karing kapatad a darapat kasalanan a e miyangganan king kamatayan espiritual. Dapot ating kasalanan a miyangganan king kamatayan espiritual, at e ku sasabian king ipanalangin ye ing ninuman taung darapat kaniti. Kasalanan ing sablang dapat a e matulid. Dapot ating kasalanan a e miyangganan king kamatayan espiritual. Balu tamu king ing metung a anak ning Dios, e ya mikakasala, uling ingatan ne ning Anak ning Dios, at e na ne ananu balang ning marawak. Balu tamu king anak na katamu ning Dios, at ing mabilug a yatu atyu king upaya na ning marawak. At balu tamu king dinatang ya keti sulip ing Anak na ning Dios, at dininan na katamung pamanalastas ban akilala taya ing Dios a tutu. At king itamu atyu tamu king Dios a tutu, kayagum nang Jesucristo a Anak na, ya ing Dios a tutu, at ya ing bie alang angga. Anak, mangilag kayu karing idolo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Ipagkanta yeng bayung dalit ing Ginu, purian ye busal ding kapulungan ding tapat keya. Tumula ka, Israel, uli ning kekang talapaglalang, uli ning ari mu, magsaya kayu, memalen ning Sion. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Purian ye ing lagyu na kapamilatan ning pamanerak, manigtigan kayu karing tambuli at alpa at purian ye. Ing Ginu menakit yang tula karing keyang memalen, puputungan nong tagumpe ring mapagkumbaba. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Bustan mu lang magsaya ring memalen ning Dios king tagumpe ra. Bustan mu lang matulang magkanta karing piesta ra. Bustan mu lang kulisak masikan pupuri king Dios. Iti ing tagumpe ning balayan na ning Dios. Aleluya. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. I Kristo kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mikakasalan karin Cana, Galilea, atyu karin i ima nang Jesus. Mekumbira ya naman i Jesus at ding keyang alagad. Megisan ing alak. Inya i Mariang ima nang Jesus, sinabi na keya, "Kepaltan lang alak." "Babae," nganang mekibat Jesus, "paburen mu, ing oras ku e pa dinatang." Nganang sinabing ima na karetang ipus, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin ating anam a tapayan, ing balang metung kareti mikakalaman yang 20 at 33 galun a danum. Makasadya la reting tapayan para king seremonya ning pamaglinis da ring Judio. Sinabi nang Jesus karing ipus, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." At kitmuan da la angga king labi. Kaybat na nita nganang Jesus karela, "Ngeni sumaluk kayu at idala yu king manibala kaniting kasalan." Inya dela ra ring manibala king kasalan at tikman na ing danum a meging alak. E na balu ning manibala nung nu ibat ing alak a ita. Dapot balu da ring ipus a sinaklu king danum. Inaus de ning manibala ing lalaking kinasal at sinabi na keya, "Kaugalian ing apagmumuna ing manyaman a alak, at nung dakal na la ainum ding bisita, kanita pa iyapag ing anak a mayna. Dapot ika, tauli mung lege ing manyaman a alak." Iti milyari karin Cana, Galilea. Iti ing mumuna nang bala a depat nang Jesus. Karin na pepakit ing keyang kayupayan, at iti meging dalan ne ning pamaniwala ra keya ding alagad na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Medyu palipas no pu reng dakal a okasyun kanyan, lalukas na inyang fiesta at bayung banua, siguru reng mapilan atin pang reunion, ne pu. Aku pin nandit atin ku pung pagmisang metung a family reunion kareng kekatang kaparokya keti. Pero, sung magsadya kang anti kanyan, limbawa, Pasku nga mu. Pilan lang bisita mu? 30. Maglutu ka para 30 katau mu? Uy, ali ka ne pu. Nanu mu agad mung sabian? Pasobra ka, nga tamu. Agad mu mang sabian 30, kabit ta neng 50, nga mu. Makanyan mu naman pu, potang ating maragulan a okasyun. Alimbawa, nung de imbitasyun ka, deng linwal mung imbitasyun, dinalan la. Para dinalan mu katau ing paglutu mu? Lakwas na pu keng ugaling Pinoy, e wari, nung atsu ya itang imbitasyun, tambing mu neng doble nita. Bakit? Kasi makakabit karin Mister and Missus, ngana. O nung menuki ya pang anak. O nung menuki ya pang kumari, e wari tamu pu, potang menganak yang binyag, atin ya pang damas, nga tamu, tuki na la retang buri nang tuki. Kaugali ta la pu reng Hudiyo, nya pin potang migtau ka, 30 nga mu, kabit me 50, padobli kang tambing, dinalan, ay e mu aduang dalan, kabit mu ne keng 250 nga mu, pasobra kang tambing. Kening ebanghelyu, mekumbira ya kanu ing Ginung Jesus at i Maria king kasalan. Makanyan mu naman. Dintang i Maria, ampo mu ring kayang anak i Jesus, ali. Tikiro pa reng barkada nang Jesus, pilan la ren, 12. Anya pin, dintang ketang puntu, kening kekatamung ebanghelyu, kegisangan lang alak. Ing alak pu atne king kaimportante karela king balang tau. Mengari mong itamu, migtau ka kaybat, mekurilyu kang nasi. Ginu ku, makananu ka? Dakal ka ulam, pero ala na ka mang nasi. Ala yang balamu mu saysay, kwenta ing kekang pamagtau. Nya kening ebanghelyu, dimdam tamu ita, ing kekatamung mumunang pansinan king Indung Birhen, yapin pu ing kayang sensitivity. Agad-agad, ayalak na. Agad-agad, penamdaman na king ating pamangailangan karening magtau, kepaltan lang alak. Anya naman, agad-agad, sinabi na king keyang pakamalan a anak, dapot ngana ning anak, babae, e pa dintang ing kanakung oras. Pero ing meging ugali na ning Indung Birhen, ay e ta alako kaya, yapin ing kapamintuan. Kapamintuan na king Dios, maging king kapamintuan na king keyang anak. Anya pin, bista man ketang mumuna balamu, tututul ya ing anak, nganang sinabi karening alipan, daptan yu nanu mang pagawa na kekayu. Obedience ne naman, kapamintuan, daptan yu ing nanu mang pagawa na kekayu. Katmuan yu la ding tapayan angga king labi, ngana. At kanita pin migmula ing keyang milagru. Meganap ing mumuna nang diling milagru ning Ginu tang Jesucristo king kapamilatan na ning pamaglualu na, intercession of the Blessed Mother, ne pu. Anya pin o ining kekatamung aduan, kaniting magumpisa ya ing banua. Pansinan ye pu ing mumuna nang mala ning Ginu, kayaduanan ne ning Indung Birhen, king pepakit neng pamangailangan. Itamu man, makanyan mu naman. Ing Indung Birhen, metung keng kilalanan tamu, keng umpisa na ning keyang kasuyuan, atyu ya ing Indung Birhen, angga na king kapupusan na king krus nang Jesus. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na kekatamu, ngening pasaup tamu king lua na Indung Birhen ngening mumunang Sabadu, ya sana mu naman ing pamintuan tamu kareng utus na ning lua na Birhen. Daptan yu nanu mang pagawa na kekayu. Daptan yu nanu mang pagawa na kekayu. Kapamintuan ya pa murin. Kaluguran kung kapatad, nyaman ing magumpisa, masigasig ka pa, at panikuanan mung itang e gana-ganang sikanan mu, gawan mu ngan. Pero in the middle, potang kalibutnan, medyu neng kai papagal na ka, sasawa na ka, ne pu, neng kai milalako na ka naman gana keng kalibutnan. Pero mangari tamu ketang utus na ning Birhen, katmuan yu la ring tapayan, agyang danum nya mu. Agyang danum nya mu. Ala yang lasa, ala yang kolor, ala yang dakal, apalamuti ing danum. Pero ustung ining danum a ini, potang milako na ka gana, milako na ka sikanan, mengayna na ka, inampang me keng Apung Ginu. Kapatad, katataulian kalupa ning king ebanghelyu, linto ya ing pekamanyaman a alak, out of water, colorless, tasteless. Pero anyang mibie ya keng Apung Ginu, migtakalangan ding e gana-ganang bisita, lakwas ding mamahala, nukarin ba ting alak a yan? Kaugalian, mumunang iyapag ing mainang alak, kaugalian manyaman a alak, kaybat pakaina nang pakaina, bandang tauli. Pero ing kekang alak, gana kening kakasal, angga king katataulian, lege meng pekamanyaman a alak, not knowing na ini ibat king milagru na ning Ginu tang Jesucristo. Itamu man ning kaya, as we go along the way, balamu mo tatabang na, milalako na namang kulor, pero yampang mu king Apung Ginu, king saup na ning Nuan a Indung Birhen. E mu amalayan, angga king katataulian, miyapag ya ing bie mu anting pekamanyaman a alak a e ra patikman ding sabla. As we begin another year, kabang umpisan taya ing banuang a iti, patayid tamu king Nuan a Indung Birhen, bang kanita king kapamintuan, agampanan tamu ing yuyutus na ning Ginu. At king katataulian, dagpag tamu ing pekamanyaman a alak ning bie tamu, at igkil na ning Ginu. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, a mibulan king keyang anak anting sulu ra ding sablang bansa, at aduan tamung gawan nong anak na ring sablang tau. Karing balang kayaduanan, ngatangan pung makibat, Ginu, maging sulu ra ka sa ring sablang bansa. Ginu, maging sulu ra ka sa ring sablang bansa. Para king Santa Iglesia, kalupa ning pepakit nang tanda karin kana ning Ginu. Ing Santa Iglesia, apakit na sana king ya ing tanda ning kayupayan nang Kristo keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging sulu ra ka sa ring sablang bansa. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, akilala la sana king ing kayupayan a miyabie karela ibat king Dios, at sukat dang gamitan iti, e mu king material a bage, nune antimurin karing bage espiritual. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging sulu ra ka sa ring sablang bansa. Para karing dakal a kayanakan, apakit da sa ing mayap dang pilubluban, kapamilatan ning pamanuki ra kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging sulu ra ka sa ring sablang bansa. Para kekatang ngan, e ta sana mikakunung lumapit king Dios, pauli ning matibe tang kapanaligan keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging sulu ra ka sa ring sablang bansa. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, maging sulu ra ka sa ring sablang bansa. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupayang Dios, ipagkalub mu sa ing kekang kayaduanan, ban keta pakisanmetung kami king ligaya banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ning kapayapan, tanggapan mu sana ing kekaming debosyun at katapatan, at kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu, agyagan mu ke sanang lalung milapit king metung at metung at keka antimurin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti sinlag ya ing metung a bayung sulu ning yatu. Ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Alang angga mung amanu, pisanan na ning kekaming kainan, at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmulalan ing pamisanmetung ning Dios at ning tau, babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. At datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngeni ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting sakramentu ya maging sikanan mi, ituru mu keng munye ulaga karing sablang bage pagkalub mu kekami, at saupan mu ke sanang magmalasakit, magkamit king bie alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing panalangin, duku kayu pu. O Ibpa ming malugud, lalapit kami keka karing miyayaliwa ming kapanamdaman, ipagkalub mu sana king pamamilatan na ning Nuan a Birhen Maria, ipaglualu mu kami at idayu mu kami king nanumang sakit at kapahamakan. Karing miyayaliwang panamdaman ming sakit at kapanamdaman, tagkilan mu sana king mapaglunus mung gamat, ban karelang adamdaman ing pangapakayap at pangaulu. Midinan sanang kapaldanan nanu man ing karelang kapanamdaman, at ipagkalub mu sana ing pamaningat mu king balang metung karela. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu. Bisang lumapit para king pamangaskas laru, malyari lumapit. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ing misa mi daun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among.